Gwerthwch i Gymru, cefndir a sut mae cofrestru. I ffeindio'r cyfleoedd cywir, mae'r baich arnoch chi fel perchennog busnes i sicrhau eich bod yn chwilio yn y llefydd cywir. Mae'r modiwl yma yn mynd trwy Gwerthwch i Gymru gan esbonio beth ydyw a pam y mae'n adnodd bwysig. Byddwn yn awr yn sôn am broses cofrestru fel cyflenwr. Mewn gofnodwch i www.gwerthwchigymru.gov.uk. Y cam cyntaf yw i clicio ar y tab Cofrestru am ddim. Nesaf, cliciwch Cofrestru fel cyflenwr a llenwch manylion y cyflenwr. Bydd rhaid llenwi mewn eich rhif DUNS. Defnyddir rhifau DUNS, Dun a Bradstreet, yn ddynodyddion unigryw ar gyfer busnesau, ac mae'r rhain hefyd yn cael eu defnyddio i wirio nerth ariannol cwmnïau. Mae'n bwysig cynnwys hyn yma oherwydd bydd yn cael ei ddefnyddio hefyd i gysylltu'ch profil Gwerthwch i Gymru a systemau caffael eraill. Os nad ydych chi'n siŵr beth yw eich rhif DUNS, gadewch y blwch yn wag a bydd system yn dangos awgrymiadau ar sail eich cyfeiriad. Os na fydd eich busnesau'n ymddangos, gallwch gofrestru i gael rhif DUNS am ddim drwy wefan Dun a Bradstreet. Os ydych chi'n gwmni adeiladu a'ch bod wedi'ch cofrestru a Construction Online, gallwch hefyd ychwanegu eich rhif cofrestru yma. Cronfa ddata ar-lein genedlaethol yw Construction Online i gontractwyr ac ymgynghorwyr sydd wedi cyn-gymhwyso. Mae hyn yn golygu nad oes angen i chi lenwi ffurflen cyn-gymhwyso safonol dro ar ôl tro ar gyfer pob tender adeiladu. Os nad ydych wedi cofrestru, gallwch wneud hynny ar wefan Construction Online. Cyfeiriad e-bost. Meddyliwch yn ofalus am y cyfeiriad y byddwch yn ei roi yma. Cofiwch mae'r cyfeiriad e-bost y byddwch yn ei ddewis yma yw'r cyfeiriad y caiff pob rhybydd hysbysu ei anfon ato. Os oes angen i sawl un yn eich sefydliad fonitro Gwerthwch i Gymru, gall fod yn werth defnyddio cyfeiriad e-bost ar y cyd y gall pawb fynd ato. Serch hynny, mae angen hefyd i chi sicrhau bod rhywun yn rhoi sylw i'r negeseuon e-bost sy'n cyrraedd, mwyn bod yn siŵr nad ydych chi'n methu cyfleoedd. Anfonir dolen gychwyn at eich dewis gyfeiriad e-bost a fydd yn caniatáu i chi barhau i fewn gofnodi ar y wefan. Proffil canfod cyflenwr. Ar ôl i chi fewn gofnodi'r tro cyntaf, bydd eich prif ddangosfwrdd yn ymddangos ar tab y cyflenwr. O'r fan hon, edrychwch yn yr adran Fy Mhrofil a chyrciwch Proffil canfod cyflenwr. Mae hyn yn debyg i'r cyfeiriadur busnes, lle gallwch greu proffil cyhoeddus byr am eich busnes ar hyn y byddwch yn ei wneud. Mae'n werth edrych ar yr hyn y mae pobl eraill yn ei gynnwys yn eu proffiliau cyn dechrau llunio'ch proffil eich hun. Os ewch chi yn ôl at y tab cyflenwyr ac wedyn chwilio am gyflenwr, gallwch edrych ar broffil rhywun sy'n cystadlu â chi a gweld beth sydd ganddyn nhw i'w ddweud.